Halleluiah. Amen. Tuni takin WRC Ministry panin ah i biak Topa min tawh hong muak kik ung ei, lungdam. Tuni kikupkhop ding Pasian kammal kong telin Luka a lian 2 a neu 37. Amah Anna kum 84 a phak dong a meigong hi. Amah in biakinnpi nusia ngei lo ah antangin thu a ngen hi. I simkhiat Pasian kammal Topa thakin thupha hong piaksak ta hen aw. Amen. Ina i thulu dingin ah kong telin thungetna tawh Pasian nasepna cih thulu dingin hong tel ing in, tua tawh kipawlkhawmin a piang ngei takpi ahi India gamah saumangna a sem William Carey, 1761 pan 1834 dong a sem ahi. Kum 6 bang a cin ciangin ah a Pasian nasepna a gah masa lo pan hi. Mi khat in ah Carey kiangah, Carey aw, na nasep man lo liangin thu na nget lua hi teh, va ci zel hi. William Carey in thungetna pen ka nasepna taktak hi zaw hi, ci-in na dawng hi. Thungetna pen thupi hi. Na lianpi hong piankhiatna i kan ciangin thungetna hang na hi gige zaw hi. Tua ciangin ah ni khatin ah thungetna in na hun bangzah na zang hiam cih kidong nuam hi hang maw. Ina ni khat pen tuat leng sun le zan, ni khat tuat leng pen nai 24 sung ahi ve, sun le zan. Tua hunah en leng pen na i sep ciangin zong Pasian hong piaksa thupha lak panin ah i sawma khatte ahih leh sawma khat pongman i piak, Topan sawma khat i piak ding hong kal. Tua tawh kipawlkhawmin en leng i hun amah tawh i kiho ding i tuat ciangin ah mihing khat in piangthak khin i hih nak leh i nuntakna sungah sun le zan i tuat ciang nai 24, tua pen sawma khat i et ciangin ah nai 2 le minutes 20 hong hi ding ahi ve maw. Tua pen Pasian in hong piaksa i hunte pen nai 2 le minutes 20 bang amah adingin ah i khen leh tua pen i sawma khat hong hi pan ahi ve. Amah hong kal, amah hong den, i sawma khat hong hi panin tun na lianpi a sem ding, pilna zongte ahi leh pilna zon nadingah i sawma khat i piak khit ciangin ah ahih leng nai 2 le minutes 20 a Pasian tawh kizopna i neih khit ciang na lianpi i sep nading, pilna i zon nadingah hi ta leh, tua ciang Pasian nasemte ading, Pasian na i sep leh i sepna ah hi ta leh, tua ciang i sumbawl i paibawlna ahih leh mete tua panin ah i hun i khentoh ding pen a kitangsam lai mahmah hi in, Pasian in ah kei kiang hong ngen un, nong nget uh leh hong pia ning a ci. James a lian 4 a neu 2, en i deihna la ziau ni, bina ah hong sim ziau ning in, Pasian kiangah na deih uh leh na deih uh ngen lo na hih manun a ngah lo na hi uh hi ci. Pasian kiangah i deihna i nget ding pen aman hong deihna hong pia ding cihna mun hih munah mu thei hi hang maw. Pasian tungah i nget loh man hi. Aman piak ding pen hong hau mahmah hi. Mate a lian 7 a neu 7na en leuleu lehang, ngen un na nget uh leh hong kipia ding, zong un na zon uh leh na mu ding, kongkhak kiu un na kiu uh leh kong hong hon ding hi, ci-in hiah Pasian in hong piak ding hong kamciamsa maw. Tua ciangin ah kum 84 a pha Anna nu en leng pen Pasian aman 84 bang a phak hangin ah Pasian na na sem lai hi. A sun a zanin ah Pasian na bia in, Pasian biakinnpi pen na na nusia lo hi. Mundangah paikhia in thu i va gen loh hangin Anna in pen Pasian na nak sep mahmah hi maw. Pasian na i sep nopna kai leh pawlkhatte in ah Pasian nasep nadingah pen Pasian nasem in kuankhia in ama thu genkhia ding. Tua leh bek Pasian nasem a kituat. Tua zong Pasian nasem hi mah. Pasian nasepna ah a genkhia om ding, sum le pai tawh a pang om ding, thungetna tawh a pang om ding, tua teng i kigawm khop ciangin ah Pasian nasepna pen lawhcing thei pan hi. Mi piangthak khin i hihna kai leh mihing khat in pen Pasian ading ken sem thei keng e cih bang om lo hi. Pawlkhatte in thungetna tawh a pang om, pawlkhatte in kuankhia a kam a muk Topa in a zat om, sum le pai tawh a zat om hi mete. Piangthak khin i hih nak leh pen Pasian adingin ah mapang thei, Pasian na sem thei tek hi hang cih mete. Hih Luka a lian 2 a neu 38na sim kik leuleu lehang, Tua bangin Jesu a ki-ap hun laitakin kamsangnu hong pai-in Pasian tungah lungdamna ko a, Jerusalem suahtak nading lamin a ngak mi khempeuh tungah hih naungek thu a gen hi. Hih Anna in a pen Pasian nasepna aman a sun a zan ci om lo in ah thu a ngetna biakinn a omna tungtawn in ah Pasian in thusim tampi tak na gen in ah Jesu suahna maw, Jesu suah ding le a pian ding thu khempeuh thei in ah Jesu hong ki-ap ciangin ah mete hih Jerusalem suahtak nading lamin a ngak mi khempeuh tungah hih naungek thu a gen hi a cih mah bangin ah Pasian nasepna i hih theih mun tekah a pangkim tek dingin Topa a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam. Amen.